Mga bugto, good evening. Praise God for you, an iyo lives. Thank you so much, an iyo pagkanhi. God is glorified and He is smiling right at you, bugto. Hin-o na dinhi nag-order ha Shopee or ha Lazada, tapos iba an umulpot? For example, pumalit ka hin sapatos, an umulpot sugad hadi nga pambalay. Naka-experience na ako hito. Pumalit ako. Hi Pastor naka-experience na ta dito. Pumalit ako piano. Tag 1,500. Actually, second ko na ito nga pagpalit. Tapos, an una nga pagpalit ko, naansya man. Baga dako man hiya. Pero an ikaduwa, hala ka kay pan-baby naman ini. Asya adto, hala. Pero ginhatag ko la hiya kan pastor. Kay para ta do church. Ayun, so, hikamo, biktima na ba kamo hini? Kay ako, ikadamo na gud ako hini. Sometimes, ano, iba an aton expectation ngan an reality nga nananabo. And you know what? Speaking of expectations, the Bible speaks about expectations of redemption. Tapos may dala gintututdo ha Bible about delayed expectations, realized expectations. And Jesus even told us to expect His second coming. Ngan mga bugto, diri kita maaram han timing, pero He wants us to expect nga maabot hiya. Here's the reality. When we talk about expectation, sometimes, kita nga mga Christians, we quit to hope. We quit to have faith. Nag-i-stop kita nga magkamay-ada great expectations kan Lord tungod kay may-ada kita mga disappointments. Mga disappointments han mga waray gin-answer nga mga prayers. Mga disappointments nga diri pa kita nade-deliver hito nga aton struggle yana. You have been desiring something, tapos waray pa i-grant an imo desires. Pero there are some of the people around you nga ginhatag na an ira desires. Di ba? Bagan nakaka-hurt nga nakaka-disappoint talaga ito. Ngan you feel like God is not multiplying your cell members, pero mas nagtitikaiban lugod hira. And sometimes gihap, nadi-disappoint kita kasi we feel stuck han aton season. Ngan sa tingin naton kay iha na naton dida, ngan waray pa kita makakausad, pero an iba nakausad na. Disappointments like this, mga bugto. In psychology, may-ada kita tinatawag nga happiness tolerance, or this is what we call the upper limit syndrome. Ano ini hiya, bugto? Amo ini an aton ginhihimo ha aton kalugaringon. Ambot kon naka-experience kamo hini, but we all have a tendency nga ig-limit ta la an aton happiness kasi sa tingin naton, diri naton deserve kapag masaya an nangyayari ha aton kinabuhi. May-ada kamo hito nga, "Uy, ayaw ikaw pag maging masaya masyado." Nahadlok kita nga maging masayang, masayang, masaya kita. Ginlilimitahan talaga naton tat kalugaringon. Naka-relate kamo hini? Because this is true according to psychology. An aton kasi feeling, after han sobra nga kasiyahan, ano an masunod? Sobra nga kasakitan. Inuunahan ta na dayon. So, an aton ginhihimo, we go back to our comfort zones, ngan diri kita nagiging masaya masyado, we limit ourselves para maprotektahan kita han intense pain. That is what we call the happiness tolerance. And this concept of happiness tolerance is sometimes how we deal with the Lord. Danay sugad hini kita ha aton faith, mga bugto. We limit our expectations kan Lord kasi nahadlok kita ma-disappoint. We tend to self-sabotage ourselves. Nadiri kita pag-expect kan Lord kasi we are protecting ourselves from being disappointed. And what happens? We don't want to release our faith. Nadiri kita nga ig-release an aton faith. Ano nangyayari hito kapag sugad hito? Okay ka na la kun ano nimo situation yana. Parang ginpapabay-an mo na la nga amo ito't nangyayari ha imo yana. Tapos nasiring ka na la, "Sige la, mahuman na gad la ada ini." But okay ka na la, sa gihinulat ka na la matapos an imo situation, an imo struggle. An nangyayari hito, bugto, what happens there is you settle, you shrink, and you stop faithing. But you know what? That is not the will of the Lord for us. God wants us to have faith. And tonight, amo ito it karuyag ni Lord igpa-deliver ha aton. Ito nga baga hit okay na la kita nga aadi kita ito nga situation. Diri na kita sugad han mga disciples han una nga when they walk down the aisle, may ginkaptan la hira, an ira shadow mag-pass through la, may nahi-heal because of their faith. Pero yana, gora la, as a Christian, ma-church la ako, okay na la ako. So yana, that is what God wants us to be delivered from. We're going to talk about a woman. Usa nga babayi nga 12 years na hiya nga may sakit, na nagbi-bleeding, mga bugto. Pero an amazing ha iya, hano, waray hiya kawaray hin paglaom. Instead of magsiring, "Waray na kay amo na la kini, okay na la ada ako," waray hiya magyakan hito. Instead, maaram kamo ano niya ginyakan? Nasiring hiya, "Makaptan ko la an bado ni Jesus, mahi-heal ako. Ginki-claim ko nga akon ito nga healing." And that is what we call living in divine expectations. And our passage, mga bugto, is very typical, but I believe God is going to reveal something new for us. Mark chapter 5, verse 24 to 34. All together, let's read. So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet, instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, "If I just touch his clothes, I will be healed." Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. At once, Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" "You see the people crowding against you," his disciples answered, "and yet you can ask, 'Who touched me?'" But Jesus kept looking around to see who had done it. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and, trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." May the Lord bless the reading of his word. Bugto, during this time, Jesus was already famous. Sikat na hi Lord because he did wonders from place to place. And of course, naging sikat gihapon hi Lord tungod han iya radical teachings. Kakaiba an mga teachings ni Lord, ano? An iya ginhimo before han aton passage, he was able to heal someone with a leprosy. Tapos, kumaon hiya together with the sinners. Tapos, nag-heal hiya during han Sabbath. Tapos, another niya ginhimo, nag-restore hiya han usa nga lalaki nga demon-possessed. Ngan, amo ini an rason kon kay ano, damo an nagagather, nagka-crowd kan Lord kapag nakadto hiya lugar. And that is what's happening ha aton passage. Kumadto hi Lord ha usa nga lugar, ngan damo an tawo nga nag-crowd before him. An siring didi, nag-follow kan Lord an large crowds ngan nag-press around him. Ito nga nagsusurok-surok kay gud, nagpe-press. Nagsusurok-surokay, nagsusuksukay gud hira around kan Lord. Ayan. Ngan usa han mga nagkikigsuksukay ngadto is an woman nga nagble-bleed for 12 years. Nakigsuksukay hiya ngadto. Let's talk about this bleeding woman. Amo ini hiya an aton bleeding woman nga nakigsuruksukay ngadto. An iya situation is sugad hini. 12 years hiya nagbe-bleeding. And what does that mean? In Leviticus chapter 15, 25 to 27, it says that when you are bleeding for a long time, kun ano it im ginhihigdaan, kun ano it im ginlilingkuran, kun hin-o man it nakapot ha imo, magiging mahugaw. Ngan an tawo nga makapot ha imo, kailangan maglaba han iya bado ngan kumarigo. Imagine na la bugto, di ba kasakit ito kapag pinandidirihan ka? Ito nga ginkaptan ka tas nag-alcohol dayon. Di ba, baga sugad ito nafi-feel iton babayi, masakit hiya kay pinandidirihan hiya. Ngan she was living an abnormal life. Kakaiba nga life an iya ginli-live. Kasi she was physically suffering. Ngan diri la simple nga suffering. She suffered a great deal. Grabe kuno nga kasakitan ngan suffering an iya inaabat. Ngan diri la ito bugto. Di ba, kay waray man may nakaharani iya kay because she's unclean. There are no hugs, no kisses, no pats on the back, no shared meals. Diri hiya pwede gumawas, makig-upod han mga kababayin-an. Diri hiya pwede makigdudrungan han pagkuha hin tubig ha well. Diri hiya pwede kumadto ha temple para mag-worship kan Lord. He cannot mingle with people. Di ba, bugto, kapag may sakit kita, what makes us feel better is when we have people who will take care of us. Pero grabe an pinag-aagihan han babayi because she is suffering for 12 years and no one has been there for her. Waray may nag-aalaga ha iya. Ngan diri la ito, bugto, an iya pinag-aagihan. Kasi in the Jewish community, what they believe in is that it sugad kuno hini nga sakit, it is an external or outward sign hit sala. So, tungod kay may-ada hiya bleeding for 12 years, she was judged as sinful. Kitaa la, ano, pinandidirihan hiya, ginja-judge hiya, tas nag-uusahan hiya. You see, grabe an experience nga pinagdadaanan hini nga bleeding woman. And because of this situation of hers, she became desperate. Ano niya ginhimo, bugto? Kumadto hiya ha iba-iba nga klase nga doctors. She suffered a great deal under the care of many doctors. Tapos, tanan nga mga kayamanan nga may-ada hiya, nagasto niya tungod han pagpinadoktor. Pero, adi, instead of getting better, she became worse. Mas lumala an iya situation. Kay ano daw la, ano, an mga doctors, may ability man hira. But why is it that she suffered greatly or worse than becoming better? This is the reason, bugto. She suffered because she projected her expectation in the wrong place. Nagtapod hiya ha tawo, ha doktor, instead of putting her expectation to the Lord. Bugto, let's talk about the two kinds of expectation. May-ada kita tinatawag nga worldly ngan divine expectations. Duha ini nga klase nga expectations nga may-ada kita. When we say worldly, naka-focus an aton expectation ha tawo, aton circumstance, ha condition, ha mga butang. Pero when it's divine expectation, diri ha tawo an aton pagtapod, an aton expectation ngada kan Lord. When it's worldly, an aton expectation nakabase hiya han human assumptions. Ah, mas maaram ako kun ano't mas makakaupay ha akon. So, amo ini it akon gini-expect. But divine expectation is based on the Word of God. I am expecting this because it is the will of the Lord for me that is written in the book of life. Ngan, when we say worldly expectations, based hiya han aton bias. When we say bias, aton kalugaringon nga karuyagon. Diri, Lord, kay hiya kasi talaga nakaruyag. So, I'm expecting nga hiya an imo hiyahatag ha akon. But, when it's divine expectation, based hiya han desire ni Lord ngada ha imo. And many times, oftentimes, bugto, an desire ni Lord para ha aton is different from our desires. Most of the time. Ngan an worldly expectations, based la hiya han human limits. Kun ano na an rational, kun ano la an sa tingin naton an kaya mangyari ha physical world. But when we say divine expectations, is more than what we asked for. It's more than what we see, feel, or think. It's beyond our capacity. And kapag worldly expectations, naka-focus kita han butang nga aton ginaaro. But when it's divine expectation, naka-focus kita of God's character. Di ba nasiring ngani si Sis Rica han iya last preaching, nga an aton faith dapat diri naka-rely ha outcome, pero kun ano an ability ni Lord, kun hin-o hi Lord. Because God is good, I am expecting that He is going to give me a partner in life, even when it doesn't expect, even if diri hiya naka-package han akon gini-expect. Kasi it's more than that. God's will for you is more than that. So, nakita niyo, ano, magkaiba talaga an worldly ngan an divine expectations. Bugto, it's a matter of answering the question. Diin mo ginbubutang an imo expectation? Hain an imo expectation? An bleeding woman, when she put her expectation ha mga doctors, ano nangyari ha iya? Mas lumala an iya situation. Nawarayan pa hiya kwarta. Ngan that's what happens when we have worldly expectations. Our situation gets worse. When we put our expectation in people, we become worse. Mas nagiging makurit at situation. Adi an truth, bugto. When there is mutual dependency, expectations exist. Amo ngani, amo ini an rason, ano, kung kay ano mas nadi-disappoint kita han mga tawo nga close ha aton. Kasi we are expecting something from them. Di ba? And kapag ini nga mga expectations diri na nami-meet, ano nangyayari? Nagkakamay-ada hin pag-uba. Tapos nagkakamay-ada conflict. Diri nag-aasihay, nagbuburublag. Di ba? Pakianhi imo sapit yana. Nag-expect ka na ba? Sa tingin mo, bugto, ito nga imo sapit, nag-expect na? Yes. Ano nangyari han nag-expect ka ha tawo? Di ba nasaktan ka? Because the projection of our expectation is in the wrong place. The truth is, when we expect from people, it is a trap. Kasi, kapag nag-i-expect kita ha tawo, sure ito, ma-hurt ngan mafe-fail kita. Bisan pa ito imo asawa, bisan pa ito imo sangkay, imo closest family member, ma-hurt kita. Kay ano? Because people like us cannot meet all our needs. Diri ta mami-meet an ngatanan nga needs han kada usa. May pagkukulang kita, pirmi. Kasi ito nga imo sangkay, ito nga imo uyab, ito nga imo asawa, limited la liwat ito. Di ba? They cannot meet all your needs. Pero here is the good news. There is someone who can meet your needs and expectations. It is Jesus. It is Jesus. And even David said this, "Ayaw igbutang an imo pagtapod ha tawo nga diri makakasalbar ha imo." Ngan an blessed nga tawo, diin ginbubutang an ira pagtapod? Kan Lord. You will find true blessings if you expect and hope and trust in the Lord rather than mere human beings. Hi David na inin nagyakan, mga bugto. After all he had been through, nakag-conclude hiya nga han ginbutang la niya an iya expectation kan Lord, nagkamay-ada hiya peace and contentment. Grabe, hano? Put your expectations in God and not in people. This woman, ini nga babayi, hano, nga aton giniristoryahan yana, ginggul-an na hiya. Ginggul-an na hiya pagtinapod han mga doktor, pagtapod han mga tawo. Ngan ano niya ginhimo? Kumadto hiya kun hain hi Jesus. And you know what? Nag-decide hiya to live in divine expectation. Ngan kitaon naton, hano, kun paano niya gin-shift an iya expectation from people to God. Yakna nimo sapit, ig-shift na ito nga im expectation. Kadto ta na ito kan Lord. When she heard about Jesus, she came up behind. Ngan ano niya ginbuhat, bugto? Ginkaptan niya an cloak ni Jesus. Ginkaptan niya an cloak ni Jesus. Bugto, nakigsuruksok hiya. Ngan bisan pa man nagbi-bleeding hiya for 12 years, and at that time, nagbi-bleeding la gihapon hiya. Regardless han iya disappointments han past, tungod han mga doctors, regardless han iya current situation, bugto, nag-press on hiya ha crowd. She fought her way towards Jesus and touched Jesus' cloak. Nasiring hiya, "Diri pwede nga waray ako himuon. Diri pwede nga mag-pass by hi Jesus nga diri ko makakatinan an iya cloak. No matter what it takes, I will touch his cloak." Sugad iton iya mindset, bugto. And that's what we call divine expectation. So, ano niya ginhimo, bugto? She moved with divine expectation. May ginawa siya, bugto. She moved with divine expectation. Bugto, it aton faith dapat ma-release hiya through our actions. Through our actions. Nahingadto na kamo ha mga hotel, mga bugto, nga medyo kuan, kakaiba? Kakaiba. Mamahalon? Mamahalon. Tro, tro. Kumadto ako usa nga hotel. Bayad han SSU. Thank you, SSU. Tapos, kumadto ako CR, tapos, an ira sugad hini, an ira faucet, water faucet, kakaiba hiya kasi waray hiya pindutan or waray hiya sugaran hito. Tas ginbibililing ko an iya tap, diri ko nabibilngan. Pero I believe that there is water that will come out. Diri hiya ruba. Maaram ako kay mamahalon ini nga kuan, hotel. So, an akon la pag-figure out, paano ko ini hiya maabrihan. Tapos, kuan-kuan la ani ako, may sumulod. May sumulod, tapos, nagkuan hiya, kunwari, kuan-kuan la ani ako, sa la ani to. Hiya, gin-abrihan niya an kuan, gin-wave niya iya hand, may gumawas nga tubig. Ah, asya ngay-an ini. An tubig nag-flow kay tungod an faucet, motion activated. Igsusugad mo la an im kamot, may magawas na nga tubig. Bugto, sugad la it aton faith. It is motion activated. Maaram kita nga may tubig, diri hiya nagawas kay tungod waray kita ginhihimo. Bugto, move with divine expectations. Walking in faith is more than what you do with your faith than how big your faith is. Kasi bisan ito seed nga sugad la kaguti han mustard it imo faith, if you do something about it, something will happen. Siring pa ngani ha Bible, the mountains can be moved. So it's not about kung gaano kadako or kaguti an imo faith. Siring pa ngani ni Oswald Chambers, little faith is still faith. What is important in walking in faith? Kung ano yung ginagawa mo sa faith na yan. Ang tanong, may ginagawa ba tayo? Kasi ang sabi ng Diyos at ang sabi sa Biblia, faith without actions is dead. Patay ito nga faith kun waray actions. I want us to read this verse, ano, bugto, in Waray-Waray, kasi na-amaze ako. Grabe ini hiya kakaiba, pag-Waray-Waray talaga. Nasiring man didi, "Mga kabugtoan ko, ano an kapulsanan kun an usa nasiring nga may pagtuo hiya pero waray hiya mga buhat?" But masakit hiya dida pala. Tas nasiring didi, "Ito nga pagtuo diri makakatalwas ha iya, diri ba?" Ngan adi, adi, adi. "Kon may bisan hin-o kuno nga bugto nga lalaki or babayi kuno nga waray bado, tapos ginyaknan mo la kuno hiya, lakat nga mamurayawon. Magkaada unta kamo mga bado ngan mabusog." Nasiring man didi, "Pero waray niyo hira tagi han ira ginkikinahanglan para ha ira lawas, ano an kapulsanan hito?" In other terms, bugto, kun may-ada kamo bugto nga nanginginahanglan, tapos ginyaknan mo la hiya, "Kaya mo ito, sige la, magkakamay-ada na la ito." Pero waray ka ginhimo, ano kuno an kapulsanan hito? Sugad man kuno han aton pagtuo nga waray buhat, patay. Patay, bugto. We can believe God's will, yes. We can be sure nga kaya ni Lord. Amen ba? Sure kita, bugto. But unless we release our faith, our lives will stay the same. Magi-stay na la kita ngada. Bugto, karuyag mo ma-restore, may ginhihimo ka ba? We are expecting makapasar han boards. Are we doing something? We want our cell group to multiply. Are we inviting and discipling unbelievers? We want to get that degree. Are we working on it? If you are expecting God to guide your footsteps, be willing to move your feet. If you are expecting God to move mountains, be willing to pick up your shovel. Bugto, just as love is a verb, so is faith. If faith, dapat may-ada ginhihimo. Siring pa ngani, di ba? Faith works. Faith works kasi may nagagawa ang faith sa buhay mo. Faith works, kaya samahan mo din ng gawa yung faith mo. May nagagawa ang faith sa buhay mo. So, ikaw liwat, dapat may ginagawa ka. May ginagawa ka. Release that faith in your life by moving with divine expectations. Obey what God wants you to do. You want reconciliation hito nga imo sangkay? Kaistoryaha hiya. You declare spiritual restoration? Make time for the Lord. You declare to finish your high school, your college degree, your master's degree, pag-study. You declare to find a job nga diri ka mapapariyo kan Lord, pag-apply dinhi ha Catbalogan. You declare deliverance from that addiction or from that sin. Flee from any temptations. Bugto, dapat it aton faith proactive. Dapat diri la hiya naghihinuyo. Asya ngani nasiring nga Bible, "Wake up, sleepers." Wake up, sleepers. Kasi Lord, He is looking for men and women kun hin-o, kun diin niya ig-show an iya impossible miracles, an impossible things nga kaya niya mahimo. Ikaw ba ito? Makikit-an ba ito ni Lord through your actions? May ginagawa ba tayo? Ini nga bleeding woman, ginkaptan niya an cloak ni Jesus. Amen? Kun nakaya niya may himuon nga sugad ito it iya situation, ikaw pa kaya? If you have divine expectations in the Lord, start releasing that faith through your actions. Kasi if we truly believe in God, makikit-an hiya ha aton actions. Makikita hiya ha aton actions. An imo pagkanhi ha church is an act of faith. An imo pag-attend cell group, it's an act of faith. An imo pagbasa Bible, it's an act of faith. Those are releasing faith through actions. May ginagawa pala ngayon dapat tayo, ano, kapag may faith. Kapag karuyag naton nga may mangyari ha aton kinabuhi. Siring ko pa ngani kanina, hano, kun it imo faith waray works, your life will stay the same. Karuyag mo na la ba, dida ka na la? If not, bugto, it's time to take action. Yakna imo sapit, galaw-galaw kita. Galaw-galaw na kita, bugto. It's time to move with divine expectation. An babayi, bugto, gin-touch niya an cloak ni Jesus. Pero ano an reason? Kay ano daw la niya gin-touch an cloak ni Lord? Adi an reason. Nasiring hiya, oh, he thought, an iya adi hiya hunahuna, "If I just touch his clothes, I will be healed." Ginkaptan niya an cloak ni Jesus because she resolved in her thoughts and mind that if she touched the clothes, she will be healed. Bugto, think with divine expectation. Diri la ha action, ha hunahuna, dapat may faith kita gihapon. Maaram kamo, an aton mind, it plays a very critical role ha operation han faith. Kasi, an aton mind, it is often the birthplace of fear, of doubt, that can completely stop the operation of our faith. Ito ngani han, mga bugto, nga may-ada ka pinag-aagihan, pero an imo hunahuna, an mga negative na nga mangyayari, nga imposible ito nga imo sitwasyon, bugto, magiging imposible it im sitwasyon kon isipon mo nga imposible ito. Kitaa daw hano, hi ano, ba nakikaistorya na, hi Carlos, nagdaog hiya, because an iya mindset, makukuha ko an gold medal. Di ba, nagtarutumbling hiya? Sample. Kasi, bugto, our mind plays a very critical role. Ngan kon negative it at ginhuhunahuna, waray pa magtikang an physical battle, perdido ka na. Kay tungod negative na it im ginhuhunahuna. Bugto, karuyag mo maging madinaugon? Karuyag mo mangyari it mga miracle sa imo life? Karuyag mo may himuon hi Lord ha imo kinabuhi? Start with your mindset. Not a victim mindset, but a victor mindset, saying, "Waray imposible ngada kan Lord. Posible kapag natapod ako." Tikangi ha imo hunahuna. Sometimes, amo gihapon ini an reason kon kay ano diri kita nakaka-experience han breakthrough. Kay ano? Ha aton pala hunahuna na-block na an breakthrough. We think of the worst of the situation. We think of the impossibility. We think of the negativity. We rationalize things based on our human capacity. And we end up with unbelief. We end up with doubt. We end up with fear. And this usually happens kapag an aton ginbubutang ha aton hunahuna, ano, it's what we see in social media. What we read, what we listen to, amo an rason kon kay ano an aton faith nagsha-shatter ngan nawawara. Tungod han aton gina-allow ha aton hunahuna. And what's our best antidote here, bugto? Our best antidote is the Word of God. Asya la, bugto. Because the Word of God, mga bugto, is the shield of protection. It kaaway, it enemy, kadadamo it iya ginbubutang nga mga lies sa imo hunahuna. Diri ka enough, diri ito kaya maayos an iyo pamilya. Waray ka na mahihimo, di ka na makaka-graduate. Diri ka makakakuha job dinhi ha Catbalogan kasi diri ka dati. Amo ito it mga lies nga ginbubutang han enemy ha imo hunahuna. Pero bugto, I pray that you do not agree with the enemy kon ano it iya ginbubutang. Instead, cling to the Word of God and shield your mind with the protection of the Word of God. With the protection of God's Word. May-ada an enemy ginbubutang ha imo nga, waray, di ka na makakatrabaho dinhi ha Catbalogan, diri ka na makakamay-ada hin trabaho, di ka makakag-provide ha imo pamilya, sugad ka na hito. Bato na ito han Word of God. No, because the Lord is going to provide. Di ba? Bato na ngatanan nga mga lies and enemies hit word of God. And you know what? What's amazing? Ngatanan nga lies and enemy, may baton an Ginoo through han iya word. May kasangga, may sangga, may shield ka. May panlaban ka, may pan-ato ka, bugto. Di ba? Waray na. Ruba na it im kinabuhi, waray ka na makakadtuan. Baton na. The Lord has plans for me and to prosper me and not to harm me. And the plans of the Lord for me is a good future. Imagine la, bugto, kun amo ito pirmi itad it im hunahuna. Bugto, for sure, you will claim that victory. You will claim that victory. Iristoryahan ta an isang example hini nga klase han faith mindset. Hi Abraham ngan hi Sarah. Nasiring ha Romans, without weakening in his faith, he faced the fact kuno nga an iya lawas panpatay na. But okay na mamatay. Ito nga, diri na talaga mag-iiha. Bisan kuno an womb ni Sarah, it was already dead. He had to face that fact. Hi Lord kasi, ano, ginyaknan niya hi Sarah nga magkakamay-ada hiya anak. Ginyaknan niya Abraham nga magkakamay-ada hira anak. Pero ginyakan ini ni Lord ha ira, 90 years old na hi Sarah, ngan 99 years old na hi Abraham. Imagine, mga bugto, twice as much han edad han menopausal na an edad ni Sarah. So, mayayakan mo talaga, kay imposible na niya. Pero, bugto, waray mag-dwell. Waray mag-dwell hi Abraham hini nga ira situation, hini nga ira reality, ngan hini nga ira limit. Waray niya ito igbutang ha iya hunahuna. An iya ginhimo, mga bugto, adi, gin-acknowledge niya an iya limitation, but he cling to God's promises. Because, ungod ini ha mga Kristiyano, mga bugto, mas labaw an promises ni Lord kaysa han reality han im kinabuhi yana. Always remember that. Kun ginbutang la hano ni Abraham ay ha iya hunahuna nga waray na, mga lagas na kami, di na gani ini posible nga promise ni Lord ha amon, hano. Kun ginbutang la ito niya ha iya mind, an iya faith unta nag-weaken, nawara. Pero waray niya ito himoa. Your mind has a huge impact on your faith. The moment nga ig-allow naton an mga negativities sa aton hunahuna, bugto, nga mawara an Word of God, masusugad kita kan Peter. Ano an nangyari kan Peter? Nag-sink hiya ha tubig. Nag-sink hiya ha tubig. Follow the steps of Abraham, bugto. Ha imo hunahuna, let God see faith there. Nga instead of the lies of the enemies an imo tuoran, tuori an Word of God. Follow the Word of God and don't let any dead things in your life rule over you. Kasi there's nothing that is dead in your life that God cannot restore. Kayang-kaya ni Lord ma-restore bisan paano ito nga patay na ha imo kinabuhi. Ito nga imo cell member, patay na, nawawara na. Kaya ito ig-restore ni Lord. Imo relasyon ha Ginoo, patay na. Kaya ito ig-restore ni Lord. Bugto, waray imposible ngada ha Ginoo. Always remember that and put that in your mind. Ngan, siring pa ngani ni Paul, amo ini lugod ta hinahunaa. Think and meditate and fill your mind with these things. Ano ini nga mga butang? Kun ano an mahusay, kun ano an praiseworthy, kun ano an ungod, kun ano noble, and reputable, and authentic, gracious, amo ini an hunahunaa, diri an worst han imo situation, diri an curses ha imo kinabuhi. Bugto, ha amon family, duwa na nga magburugto sira mama unom, duwa na ha ira nagka-colon cancer. Hi mama an usa, tas an usa an akon uncle, bugto. Ngan ako, nakakaabat ako hin mga sinisiring nga symptoms 2 years ago, nga ito nga pagpupupo diri, colon cancer kanan pagpupo man ito hiya an hugaw ha imo tiyan, diha imo colon. Nakukurian ako pagpupo. Nakapupo ako after 4 days pa. Ngan, hadto nga time, bagat, hala, nag- Kumadto ako doktor, nagpa-check up ako. Ngan siring talaga han doktor ha akon is, kapag it imo immediate family, may-ada sugad hini nga sakit, 60%. 60% or basta harani, basta dako an percentage nga ikaw liwat magkamay-ada. Pero bugto, tikang hadto, waray na ako bumalik ha doktor. Ginkusgan ko na la talaga an faith nga waray na curses ha amon kinabuhi. Akon kinabuhi, gin-cut na ito ni Lord, han nahingada ako ha iya. Nga bugto, praise God, nakakapupo na ako. Di ba, iyo simple la an pagpupo, bagat okay la, normal la hiya nga once a day makakapupo. Pero ako po bugto, pag napupo ako, nakakapagpasalamat talaga ako ito kan Lord. It's a miracle for me. Asya, praise God, bugto. No curses shall prosper in your life because you have Jesus in you. Declare that in your actions, in your mind. Amen? Amen, bugto. Take every thought captive to Christ. If God is going to examine han imo mind yana, han imo thoughts yana, makikita ba niya an faith? Unta, makit-an ni Lord an faith ngada ha aton. When the bleeding woman touched the cloak, na-move ba hi Jesus? Yes. Kasi Jesus was on his way to do another miracle. Pero tungod han usa nga babayi, tungod han pagkapot niya han cloth ni Jesus, nag-stop hi Lord. An iya faith nakapagpa-stop kan Lord. Nakapagpakuha han attention ni Jesus. Ngan ano nangyari? Ginbiling pa ngani niya an babayi. Nasiring hiya, "Hin-o nagkapot han akon clothes?" Gin-rebuke hiya han iya mga disciples, nasiring, "Kadadamon tawo, tas magpapakiana ka, hin-o nagkapot han imo clothes? Igpapa-identify mo pa ha amon?" Amo ito niya kanan iya disciples. Pero bugto, namiling la gihapon hi Lord. Jesus kept looking around kun hin-o an nagkapot ha iya cloth. Karuyag ni Lord makaistorya ito nga babayi. Ngan, adi an nangyari. Tungod kay ginbibiniling talaga hiya ni Lord, umamin na la hiya nga hiya adto. Kasi, hadto liwat nga time, immediately when she touched the cloak of Jesus, she was immediately healed. She was immediately healed. Bugto, dida naton makikita na no, ngan aton divine expectations, ibutang naton, ngani naton kan Lord. Grabe it mangyayari ha aton kinabuhi. Speak with divine expectation. An nagyari han babayi, an iya ginhimo, she told him the whole truth. She spoke with divine expectation. Bugto, it aton faith, nare-release hiya. Diri la ngay-an ha aton actions, diri la ngay-an ha aton thoughts, but through the words we speak. Bisan ha aton ginyayakan. In the beginning, God said, "Let there be light," and there was light. Nagkamay-ada hin light an bug-os nga iya creation because Jesus, because God spoke. Kay tungod la nagyakan hi Lord. Hin-o dinhi an nagyayakan nga powerful it imo mga ginyayakan? Ungod ito, di ba nasiring an mga tawo han una, "Kamalara daw it im baba." Di pa ginakan. Mauran yana. "Uy, di pa ginakan, malara it im baba." Di ba, asya ito ginyayakan hini mga tawo? Ngan, that is biblical. That is very true. Your words are so powerful. Kapa-powerful hit imo words. Acting on your faith, and in particular, speaking your faith, takes the spiritual reality of what you believe in and applies it directly to your circumstances. Bugto, para ha akon, diri man ini hiya hypocrisy. Nga bisan diri ko pa nakikit-an, igyayakan, igde-declare ko na. No. It is just being fully convinced of God's will ha akon ngan ha imo kinabuhi and lining up with my words that I speak through my mouth. Because what faith is, is speaking and declaring the things you do not see yet. Because you know that God can do it. That is what faith is. Ngan, hin-o pa ba ini bugto an magtututdo ha aton? Kundi hi Jesus. Hi Jesus mismo an nagsiring nga, "Have faith in God. Whoever says to this mountain to move and does not doubt, but believes that what he says is going to happen, it will be granted to him." Kun hin-o kuno an magyakan nga, "Move, mountain," mamo-move ito. With just the words that you say, with just the things that you speak through your mouth, and when you do not doubt in your heart. Hi Lord, ano, hini nga verse, gin-illustrate niya kung paano naton iga-apply an aton faith. And in doing so, gin-emphasize niya nga importante gihapon nga ginyayakan naton, ginde-declare naton kun ano it aton ginbi-believe, kun ano it aton gintutuoran. Sometimes, amo ini an kinukurian kita himuon. "Kumusta ka?" "Adi, keri la. Okay la." Di ba, asya kita ito? "Sige la. Mawawara na la ito. Magiging okay na la ito. Ay, na la ito. Kay palad man. Asya na ini, asya na ini an akon struggle. So, asya na la ini." Di ba? Tas di na dito hiya mabalik. Bayaan na kasi kami ito na amon cell member. Diri naman hiya nagbabag-o. Di ba? Usually, sugad ito aton mga ginyayakan ha aton mga bugto. We tend to speak our situations nga given naman. But we forget to speak our declarations over our situations. Amo iton nagkukulang kita. We know our situation, and when we speak, we speak it out like we are not children of the Lord. Like Jesus has not saved us. That Jesus has not risen from the dead. We say amen, pero it is not really agreeing. Hano, danay sugad hini it aton faith. Baga hin na diri kita pagyakan kasi feeling naton diri man hiya ungod. We worship and raise our hands as if we are not co-heirs of Jesus Christ. Pero bugto, hano, when we declare, when we believe, we must claim it. An babayi nga nagbi-bleed, gin-claim ba niya? Gin-claim niya. Nasiring hiya, "Makaptan ko la an iya bado, mahi-heal ako. Akon ito nga healing. Akon ini nga deliverance." Bugto, kun ano an promise ni Lord ha imo, ayaw pag-alang nga i-declare ito. Diri na ito iya magbabag-o. Iyakan instead, mababag-o ito. Waray pa ako trabaho, magkakamay-ada na ako trabaho. Diri pa ako nahi-heal, maiha na ini, diri na talaga, ado makuri ini, kay mamimiling pa kami hin maupay nga doktor. Maghi-heal ako, mahi-heal ako, natuod ako kan Lord. That is faith. We become fine, hano, han mga testimonies han iba nga tawo rather than speaking our personal testimony. We become fine with defining our situations rather than declaring in our situation. Na-amaze ako kan Romeo. Amo ito na ini Roms. Every time nga nakakaistorya ko hiya, pero may tiya may declaration na iya baba. "Uy, Roms, gagwapa mo man. Praise God, praise God." Di ba siya ito hiya, hi Romeo? Ngan bugto, naglo-long hi Lord mabatian gihapon kita nga sugad hito nga mga klase han Kristiyano. Christians who are declaring instead of just sinking in our situations. You have a struggle, bugto. God wants you to declare how God is still at work in your life. If there's abundance, God wants you to declare about how He works amazingly. If you're in the waiting, God still wants you to declare what He is teaching you. Bugto, ha kada situation han imo life, bisan waray ka pa umabot ha pagkuha han blessing, aada ka pa la han kabutngaan han blessing, bugto, there is always something to tell about. There's always a testimony to talk about. That is what faith is. When was the last time you really declared something? When was the last time you say, "Amen, amen, Lord. Amen, Lord, I claim it. That promotion is mine. That restoration is mine. That deliverance is mine." When was the last time you did it? I just want to share my testimony, ano. I started with my master's in 2019. Yan, nawara na, nag-pandemic na la, tapos nag-lockdown na la, nawara na la lockdown, nawara na la ka-SSU, waray ko pa tiya katapos. So, all in all, 6 years gihapon. Final defense pa an kulang, tapos an revisions han paper, tapos susuraton pa an chapters 4 ngan 5. Tas, han yana nga year, praise God, natapos gihap. Salamat han prayers nira Pastor, nira Mama Celine, han mga Exalt, han mga Chosen Ones, han mga Sesams, han tanan, mga kabugtoan nga ada ha Ginoo. Ngan, ayan, han katikangan, nagsisiniring pa ak hadto kan Jeff nga, "Ikaw na la it pagtapos. Bisan usa na la ha aton it makatapos." Ban, maguol na kasi waray na liwat ako. Bagat diri na liwat ada nakon ini mahahuman kay iba naman liwat it akon kuan, trabaho. Tapos, nakukurian kasi talaga ako nak paper kay kadadamo pa talaga an revisions. Pula-pulahan pa talaga iya. Pero grabe an faith ni Jeff. Nasiring iya, "Diri, matatapos ta ini nga duwa." Oh. So, amen. Na-rebuke ako. Alam niyo ba? Alam niyo ba? Mga bugto, it faith nakakatapon ito hiya. Kun igsu-surround mo it imo kalugaringon it mga tawo nga faith releasing, ikaw liwat sugad hito nga mga nginabuhi. Asya, come to church. Wala, happiness. Ayan. So, amo adto, an amon gud la hadto ginhihimo, gindedeclare la namon nga matatapos ini, bisan sugad pa kadto kan Sarah nga, maaram ako, may promise si Lord, pero gintitinaw-an ko na la kay imposible. Nangangatawa ako kay ba't kay imposible niya. Kay June an graduation, tapos March na kami nag-decide nga ipapadayon namon. Ngan, kun iisipon mo, mga bugto, ngan in reality talaga, diri hiya kaya. Kasi imagine, chapters 4 to 5 pa ito, mag-aano ka pa, data gathering, tapos mag-aano ka pa, basta damo pa mangyayari ha imo life. Tas kahukuri talaga han akon papel kasi bisan an chapters 1 to 3, kadadamo han i-read iton. Kay an akon paper about hiya pandemic, takay kay nahuman an pandemic. Ayan. Ngan grabe an kailangan nga revision sa nag-paper. Tapos, pira kaadto nga kabalik han submissions, tapos revisions na naman, igbabalik utro. And in a span of 2 weeks after han amon final defense, kailangan namon hiya mapalibro na, mapa-bookbind, ngan matapos na talaga tanan. Ngan habang nagwo-work ako gab-i, kay gab-i it akon trabaho, ginsisingit ko adton pag-edit han paper, tapos hit aga pagmamata ko, hala, edit na liwat. Tapos may times hadto nga nagtatakis na la akon kakapoy, pero grabe hi Lord mag-sustain, mga bugto, when you just keep your faith. Ngan bugto, kapag may faith ka, may-ada ka, ito ngani nga confident assurance nga bisan maaram ka diri mo kaya, maaram ka kaya ni Lord mahimo through you. Ano? Ngan ayun, by God's grace, natapos gihap. Ngan ka-amazing la talaga ni Lord kasi even when it was impossible, we have the confident expectation that the Lord can do exceedingly more than what we ask for. And you know what, mga bugto, i-share ko la, no? Nadiri ni John pagpa-share. Pero ha bug-os nga LNU, hiya an may pinaka-highest during final defense. We owe it all to the Lord talaga. Before han amon final defense, han amon pre-oral, nagwi-worship la kami hito. Nagkikinanta la kami hito, tas may patalastas ha YouTube. Sa ngangatawa na la kami, nagpatalastas. When you release your faith through words, actions, and thoughts, God is moved. Ngan the Lord is moved with our faith. Another testimony, mga bugto, kadamo. Amazing la talaga ni Lord kay ha akon trabaho, ano, mga bugto, Kadadamo na yana han mga virtual assistants. Tapos, it's part on work, ano, pero maaram ako nga hi Lord talaga nagwo-work ha ngatanan nga areas han aton life, no? Ngan, amazing la, mga bugto, because I start declaring han una nga ini nga akon kuan, trabaho, hin makaka-bless ini ha amon family, ha church. Tapos, na-amaze ako, mga bugto, kasi yana, praise God, I've got four clients, ngan hi Lord la talaga iton, I'm able to help na my family, tapos an church gihapon with the little that I have. Ngan, maaram ako nga ini nga butang makakabulig liwat ha mga tawo. Like, for example, may nachat na la akon nga pwede magpabulig about han kuan, pag-VA. Ito ba nga, instead of gumawas hira dinhi ha Catbalogan, there are other ways talaga. If you just declare and you have a pure motive nga, ma-stay ako, magtatrabaho ini kasi I want to help more, I want to bless people more, I want to stay in church, I want to grow more, mas damo time pag-serve ngada kan Lord. Ngan bisan usa nga dean han SSU, nag-chat ha akon, nga napabulig hiya akon pag-VA. Ngan, I just want to praise God about it. Ngan, tungod la talaga ito, if you just believe and have faith. And duha akon clients, bugto, mga Christians. Kay magbubuotan nira nga mga katawhan, ngan dapat Wednesday may-ada ako hin trabaho, sa dito yana, alas 8 tak work. Gin-allow niya nga alas 10 na la, kasi maaram hiya nga may midweek service kita. Ngan, amazing, ano, bugto, the Lord is giving you or is going to open divine connections talaga ha aton life. An mga tawo nga diri makakag-hinder han imo pag-alagad ngada kan Lord. And bugto, an ako la to gini-expect is an magkamay-ada la ako time ngadi ha church, more time to serve God. Pero an ginhimo ni Lord, it's abundantly and more than and exceedingly what I have hoped for, what I expected, bugto. Bugto, it Christians, may amazing privilege kita to expect from God. This is not the kind of expectation nga may-ada an kalibutan. Kasi our expectations have a firm foundation, ngan diri ini hiya false hope. Because we know that He who promised is faithful. Amo ini tinatawag naton nga divine expectation, trusting expectation. Ito nga klase nga expectation nga nagyayakan nga, "Lord, I will still live in divine expectation, even if what I will receive is different. Because I know it's more than what I expected. Still, Lord, let your will be done." I request you to please stand, mga bugto. Now, let's end this with a closing prayer. Bugto, have you wondered kung kay ano, there were so many people who is in that place where Jesus was? Damo an tawo kun nakain hi Jesus. We know that they all have needs, which is why they were there. Pero the only one who was healed was the bleeding woman. The reason is, an mga tawo nga nakadto, their faith was in neutral. They were not thinking bad things or doing bad things. Aadto ngani hira, namimiling nga naghuhulat kan Jesus. Pero adi, bugto, the people who were there were not healed because they were not releasing faith. There was no expectancy. Waray declaration. Pero ini nga babayi, she moved, she spoke, and she thought with divine expectation that God is going to heal her. And she was healed because of that faith. Tonight, God has reminded us that nakikita ni Lord an imo mga needs. Ngan karuyag ni Lord ig-meet ito nga mga needs nimo. But this is the question. Do we have the faith that will make Jesus stop in the crowd and find the one who touched his cloak. Bugto, Jesus is not only moved by your needs, but Jesus is moved with your faith. You've been crying over your career, your studies, your family. But have you declared over it? If you have given up expecting from the Lord, bugto, right now is the time to choose faith over fear, over doubt, over unbelief. It's now time to claim, bugto. And Jesus said to the bleeding woman, "Daughter, you took a risk of faith, and now you are healed and whole." Bugto, it's time to take a risk of faith. It's time to believe again kun ano ginbubuhat ni Lord, kun ano mga promises niya ha imo kinabuhi. It's time to live again in divine expectation in Jesus. Yana po, it's time for us to release our faith. Ano ito nga promises ni Lord nga ginbaon mo na la, nga waray mo na la i-declare kasi sa tingin mo imposible? What are the things that are dead in your life? What are those things that are impossible in your life? Ano ito nga mga butang nga imo gintitinangisan na kada adlaw? Bugto, right now, God wants to hear you, to see you, and to examine your thoughts. Is there faith? Is there faith? Let's declare tonight. Let's declare tonight the divine ability of Jesus over our lives, over your family, over your situation. Let's declare. Oh, we welcome you, Jesus. Pour out your faith. Oh, it's time to declare, bugto, that Christ is my firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaken. I've never been more glad that I put my faith in Jesus, 'cause He's never let me down. He's faithful through generations. So why would He fail now? He won't. Come on, church, let's declare this. He won't. And I've still got joy in chaos. I've got peace that makes no sense, so I won't be going under. I'm not held by my own strength, 'cause I build my life on Jesus. He's never let me down. He's faithful in every season. So why would He fail now? He won't. Hallelujah. He won't. you have a testimony to tell. So shout it out from the rooftops, kun ano man ito nga iniayo kanan imo kasingkasing to declare by faith. Declare it right now. Declare it right now in the name of Jesus. Oh, we declare our testimony. And rain came, wind blew, my house is built on you. And I'm safe with you. I'm gonna make it through. Let's sing, rain came, rain came, wind blew, my house was built on you. And I'm safe with you. I'm gonna make it. Oh, we declare it tonight. Oh, rain came, wind blew, my house was built on you. And I'm safe with you. I'm gonna make it through. 'Cause I'm gonna make it through. 'Cause my house was built on you. And I'm gonna make it through. 'Cause my house was built on you. Christ is my firm foundation, the rock on which I stand when everything around me is shaken. I've never been more glad that I put my faith in Jesus. He's never let me down. He's faithful through generations. So why would he fail now? He won't. He won't. Come on, church, sing this out. He won't fail. He won't fail. Lord, you are our firm foundation. Lord, we know and we believe and we declare by faith, O God, that you are able to do more exceedingly than what we expect, God. We speak blessing and declaration and your moving over our family, over our works and careers, over your plans, over our lives, our relationships, Jesus Christ. Ngan Lord, it's time now nga diri kami maglinuya-luya. Diri na inin panahon, O Dios, nga mag-settle na la kami kun hain kami. But this is the time, O God, to show our faith, to release our faith through our actions, through our speech, and through our thoughts, O God. Lord, reside in our lives because we believe you're going to do the impossible things, Lord God. Natapod kami ngan natuo kami, O Dios, that you are more than able. We give you glory and honor.